Arquidiocese Metropolitana de Dili, hakarak hato'o ami-nia votu de parabéns ba GMNTV, no mós Nasionál FM, ba selebrasaun aniversáriu GMN nian ba dala hitu. Hein katak ho aniversáriu ida-ne'e, GMN bele fó sai programa sira di'ak liután. GMN ne'e grasa Maromak nian.